Pour réaliser cette expérience, il faudra une canette comme ceci, puis plier en deux comme ceci, puis la plier en deux comme ceci. Puis après alors on prend le bout là où il y a la boisson qui sort, on met ces deux dents d'avant dessus, dedans. Puis il n'y a plus qu'à souffler, et s'il y a des petits trous sur le côté, ça va faire le bruit qu'on veut. Alors voilà.